Hola, こんにちは。hola, こんにちは。hola, hola, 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 こんにちは。 hola, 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 こんにちは。 hola, hola, hola. Buenos días, おはよ buenos, う。よい。 buenos, buenos, buenos. Días, 日々。 días, días, días. Buenos días, buenos días, おはよ buenos días, buenos días, buenos días, う。おはよ buenos días, buenos días, buenos días, buenos días. Bienvenido al restaurante. う。おはようございます。レストランへようこそ。 Bienvenido, いらっしゃいませ。 bienvenido, bienvenido, bienvenido. Restaurante, レストラン。 restaurante, restaurante, restaurante. Buenos días, bienvenido al restaurante. Buenos días, bienvenido al restaurante. おはようございます。レストランへようこそ。 Buenos días, bienvenido al restaurante. Buenos días, bienvenido al restaurante. Buenos días, bienvenido al restaurante. おはようございます。レストランへようこそ。 Buenos días, bienvenido al restaurante. Buenos días, bienvenido al restaurante. Buenos días, bienvenido al restaurante. Buenas tardes. こんにちは。 Buenas, こんにちは。よいです。 buenas, buenas, buenas. Tardes, 午後。 tardes, tardes, tardes. Buenas tardes. Buenas tardes. こんにちは。 Buenas tardes. Buenas tardes. Buenas tardes. こんにちは。 Buenas tardes. Buenas tardes. Buenas tardes. Buenas tardes. ¿Qué quieres tomar y comer? こんにちは。何を飲みたいか、何を食べたいですか？ ¿Quieres? 欲しい。 ¿Quieres? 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 Tomar. 取る。 Tomar. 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 Comer. 食べる。 Comer. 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 Buenas tardes. ¿Qué quieres tomar y comer? Buenas tardes. ¿Qué quieres tomar y comer? こんにちは。何を飲みたいか、何を食べたいですか？ Buenas tardes. ¿Qué quieres tomar y comer? Buenas tardes. ¿Qué quieres tomar y comer? Buenas tardes. ¿Qué quieres tomar y comer? こんにちは。何を飲みたいか、何を食べたいですか？ Buenas tardes. ¿Qué quieres tomar y comer? Buenas tardes. ¿Qué quieres tomar y comer? Buenas tardes. ¿Qué quieres tomar y comer? Buenas noches. おやすみ。 Noches. 夜。 Noches. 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 Buenas noches. Buenas noches. おやすみ。 Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches. おやすみ。 Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches y buen viaje. おやすみなさい。良い旅をしてください。Buen.
Buen. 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 Viaje. 旅、 Viaje. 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 Buenas noches y buen viaje. Buenas noches y buen viaje. おやすみなさい。良い旅をしてください。Buenas noches y buen viaje. Buenas noches y buen viaje. Buenas noches y buen viaje. おやすみなさい。良い旅をしてください。Buenas noches y buen viaje. Buenas noches y buen viaje. Buenas noches y buen viaje. Bienvenido. いらっしゃいませ。Bienvenido. Bienvenido. いらっしゃいませ。Bienvenido. Bienvenido. Bienvenido. いらっしゃいませ。Bienvenido. Bienvenido. Bienvenido. Bienvenido a mi casa. 私の家にようこそ。Casa. 家、 Casa. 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 Bienvenido a mi casa. Bienvenido a mi casa. 私の家にようこそ。Bienvenido a mi casa. Bienvenido a mi casa. Bienvenido a mi casa. 私の家にようこそ。Bienvenido a mi casa. Bienvenido a mi casa. Bienvenido a mi casa. Encantado de conocerte. お会いできて嬉しいです。Encantado. 喜んだ。Encantado. Encantado. Encantado. Conocerte. あなたを知っています。Conocerte. Conocerte. Conocerte. Encantado de conocerte. Encantado de conocerte. お会いできて嬉しいです。Encantado de conocerte. Encantado de conocerte. Encantado de conocerte. お会いできて嬉しいです。Encantado de conocerte. Encantado de conocerte. Encantado de conocerte. Mucho gusto. はじめまして。Mucho. たくさん。Mucho. Mucho. Mucho. Gusto. 味。Gusto. Gusto. Gusto. Mucho gusto. Mucho gusto. はじめまして。Mucho gusto. Mucho gusto. Mucho gusto. はじめまして。Mucho gusto. Mucho gusto. Mucho gusto. Me llamo Pablo. Mucho gusto. 私の名前はパブロです。よろしくお願いします。Llamo. 呼ばれた。Llamo. Llamo. Llamo. Pablo. パブロ。Pablo. Pablo. Pablo. Me llamo Pablo. Mucho gusto. Me llamo Pablo. Mucho gusto. 私の名前はパブロです。よろしくお願いします。Me llamo Pablo. Mucho gusto. Me llamo Pablo. Mucho gusto. Me llamo Pablo. Mucho gusto. 私の名前はパブロです。よろしくお願いします。Me llamo Pablo. Mucho gusto. Me llamo Pablo. Mucho gusto. Me llamo Pablo. Mucho gusto. Un gusto. 喜び。Un gusto. Un gusto. 喜び。Un gusto. Un gusto. Un gusto. 喜び。Un gusto. Un gusto. Un gusto. El gusto es mío. その喜びは私のものです。Es. Ha. Es.
Es. Es. El gusto es mío. El gusto es mío. その喜びは私のものです。El gusto es mío. El gusto es mío. El gusto es mío. その喜びは私のものです。El gusto es mío. El gusto es mío. El gusto es mío. ¿Cómo has estado? 元気でしたか？ Has. あなたが持っている。Has. Has. Has. Estado. 週、Estado. Estado. Estado. ¿Cómo has estado? ¿Cómo has estado? 元気でしたか？ ¿Cómo has estado? ¿Cómo has estado? ¿Cómo has estado? 元気でしたか？ ¿Cómo has estado? ¿Cómo has estado? ¿Cómo has estado? Hace tiempo que no nos vemos. ¿Cómo has estado? お久しぶりです。元気でしたか？ Hace. する、 Hace. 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 Tiempo. 時間、 Tiempo. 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 Vemos. 私たちは見る。Vemos. Vemos. Vemos. Hace tiempo que no nos vemos. ¿Cómo has estado? Hace tiempo que no nos vemos. ¿Cómo has estado? お久しぶりです。元気でしたか？ Hace tiempo que no nos vemos. ¿Cómo has estado? Hace tiempo que no nos vemos. ¿Cómo has estado? Hace tiempo que no nos vemos. ¿Cómo has estado? お久しぶりです。元気でしたか？ Hace tiempo que no nos vemos. ¿Cómo has estado? Hace tiempo que no nos vemos. ¿Cómo has estado? Hace tiempo que no nos vemos. ¿Cómo has estado? ¿Cómo te va? 調子はどう？Va. 行きます。Va. Va. Va. ¿Cómo te va? ¿Cómo te va? 調子はどう？ ¿Cómo te va? ¿Cómo te va? ¿Cómo te va? 調子はどう？ ¿Cómo te va? ¿Cómo te va? ¿Cómo te va? Hola amiga, ¿cómo te va? こんにちは。調子はどう？ Amiga, 友人、 amiga, amiga, amiga. Hola amiga, ¿cómo te va? Hola amiga, ¿cómo te va? こんにちは。調子はどう？ Hola amiga, ¿cómo te va? Hola amiga, ¿cómo te va? Hola amiga, ¿cómo te va? こんにちは。調子はどう？ Hola amiga, ¿cómo te va? Hola amiga, ¿cómo te va? Hola amiga, ¿cómo te va? ¿Qué pasa? 何が起こっていますか？ Pasa, 起こる、 pasa, pasa, pasa. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? 何が起こっていますか？ ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? 何が起こっていますか？ ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa contigo? あなたはどうですか？ ¿Qué pasa contigo? ¿Qué pasa contigo? あなたはどうですか？ ¿Qué pasa contigo? ¿Qué pasa contigo? ¿Qué pasa contigo? あなたはどうですか？ ¿Qué pasa contigo? ¿Qué pasa contigo? ¿Qué pasa contigo?